तोंगान सोशल मीडिया की मरुओइबा ई पाउ पोस्ट खर लखोचरग म्यामदा शेयर तौजगे यूनाइटेड कुकी नेशनल आर्मी UKNA की टाउन कमांडर सटखो हाउ ngarang ahing kuki khulai paiba village volunteer singna nongmaina kaptuna hatopiramle hairi amoromda ngasi dagi Thoubal mela ground da hause husik sathariba pung 9 gi ban HOUKHRE Thoubal lesang them khengman dagi mioi ani kuki militant singna phajin khibabu yaning da phongdoktuna makhoi ani bu tek ta kaidana sinabiu haiduna Thoubal da pung 9 gi ban si kaukhibani lan asi maitega kuki ga songnaba lan natte yelomi phurupta mitopna landarakpani haina haupu komna phongdokkhre lan asi maitega kuki ga songnaba lan natte yelomi phurupta mitopna landarakpani manipur thugaina honare haiba khangla phawbada mikap thoktriba yellow phurup sing matam leitre manipur na kairaba matamda yellow phurup sing gi sagjafam leiroi haina kom tribe organization belly KTOB gi president M haupu komna phongdokkhre wafam asi ngasi manipur people's front na sinduna new second pangthokiba lamyan ba hizam irabot ki samaga kungani pang suba mapok common thorom da phongdokhibani thorom aduda KTOB gi president haupu komna hai apunbagi saktam thugaiba pamba mioi singda yellow phurup singna kigada banatte manipur kaibada lamdam asida leiriba yellow phurup masa singna hena phibam sokani hai ki mahakna makhata na hai kuki singna kom asi kuki ni haina pakthokpani kom amatana kuki ni hai khiba leite manipur da pokpani manipur da sigani hai ki kuki singna lamdam asigi apikpa yellow phurup singbu nungsiba saduna phurup masa masa singi lamsing makhoi gi map ta konsinduna thamlei kuki singna satharagriba thawong asida laithokpa yaroi mirol kharagi matungda map asi asumba oina khankhiba yai kom gi ipa ipu singi haktaktagi phurup asina khundaramba mafam kaya ngasidi kuki singna loksin khibana maram oiraga kom phurup gi miyoi kaya singda laifam lairaktabadagi tamyada khundaduna lairakli yellow ngai digi lamdam masida khundarak liba kom phurupu mingsat thinaba kuki singna kom tribe council kauba loop ama semjinduna kom singbu lana uhonaba honarak liba asidagi section minase kom di kom oina laigani manipur gi apunbagi saktam gi damak lepkani haiki